Koj puas yog ib tug uas tab tom nrhiav los yog tab tom nrhiav qhov chaw ntsuas mob thiab qhov chaw kuaj mob uas yam tsis poob nyiaj tsis poob txiaj li nyob rau hauv koj tus kheej los yog nyob rau hauv koj tsev neeg los yog nyob rau hauv koj cov kwv tij uas muaj ib tug neeg mob uas nej xav nrhiav qhov chaw kuaj mob uas yam li tsis poob nyiaj tsis poob txiaj tuaj kuaj mob nyob rau hauv peb lub xum du le xu ka phaj Happy VPN nyob rau hauv Nab Qhoo Luam Vees Cas hauv no, nws qhib los yog nws pawj kuaj mob rau txhua leej txhua tus yam uas tsis poob nyiaj tsis poob txiaj nyob rau lub 9 hlis no mus txog lub 12 hlis. Yog nej tuaj kuaj lawm nej yuav tsis poob nyiaj tuaj kuaj, thiab nws yuav kuaj pom rau nej lub raum los yog nyob rau hauv nej lub plawv, nyob rau hauv nej nraim siab, nyob rau hauv nej lub ncauj plab, thiab tsis tas li ntawd tseem kuaj pom ntau ntau yam nyob rau hauv peb lub nruab nrog cev thiab. Thiab qhov tshwj xeeb yog tseem muaj cov thaj maum los yog tseem muaj cov uas lwm nyob rau hauv yam ntev ntev yam ntau lub xyoo lawm lawv yuav paub txog nej yam mob lawv yuav qhia tau meej tseeb rau nej. Siv lub sij hawm kuaj luv li 1 hab 2 nas this yuav pom tag nrho 32 yam mob nyob rau hauv nej lub nruab nrog cev. Yog hnub no koj tus kheej muaj mob nyob rau hauv koj lub nruab nrog cev los yog koj xav tuaj kuaj mob uas yam tsis poob nyiaj tsis poob txiaj li, txhob ua siab deb yom, sau ntaub sau ntawv los yog hu xov rau peb tus xov tooj nyob rau hauv qab hauv no tau.